ช่างน่าประหลาดใจผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมที่ต้องนั่งรถเข็นมา2 ปีสามารถปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านได้ร่างกายยืดหยุ่นอาการปวดกระดูกสันหลังหายไปหมดแล้วแขนขาไม่ชาหรือขั้นอีกต่อไปเขาไม่ส่งเสียงกระรุ้งกริ้งแล้วข้อต่อเริ่มนุ่มและยืดหยุ่นมากขึ้นราวกับว่าเขาไม่เคยเป็นโรคกระดูกและข้อมาก่อนเขาปวดเมื่อยทั้งตัวทุกวันในหลายปีที่ผ่านมาปวดเมื่อยทั้งข้อเข่าและเท้าแขนขามีอาการชาตลอดเวลาข้อเข่าบวมต้องทานยารักษากระดูกเสื่อมหลายชนิดทำให้เขาต้องไปหาหมอที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศไทยหลายครั้งแล้วแต่ไม่ดีขึ้นบังเอิญเขาได้เพื่อนแนะนำเม็ดฟูเขาซื้อ5 หลอดมาใช้ทันทีวันละ2 เม็ดดีมากเลยเพราะว่าภายใน7 วันเขาก็รู้สึกว่าอาการปวดเมื่อยลดลงรู้สึกสบายมากขึ้นเราเข้าใจคุณดีนะครับว่าอาการปวดข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันทรมานแค่ไหนจะขยับตัวจะเดินแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่สะดวกเสียงกระดูกนี่ดังกรับปวดบั้นท้ายปวดข้อปวดเข่าคุณภาพชีวิตก็แย่ลงครับผมกล้าท้าให้คุณเอาไปลองได้เลยแค่7 วันก็กลับมาเดินได้ถ้าคุณอยากหายผมจะมาบอกว่าต้องทำอย่างไรสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆเพราะว่าลูกค้าหมื่นรายเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำการที่ทานเป็นประจำทุกวันเนี่ยทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นจริงๆเขาอยากจะไปไหนเขาก็ได้ไปเขาอยากจะทำกิจกรรมอะไรเขาก็ได้ทำไม่กลับมาเป็นภาระของลูกหลานต่อโรคข้ออักเสบโรคข้อเข่าเสื่อมทำให้เกิดอาการตรึงและปวดในหัวเข่าไหล่หลังกระดูกสันหลังแขนขาหากไม่รักษาโรคก็ค่อยๆแย่ลงทำให้เป็นอัมพาตและพิการเม็ดฟูโบคาเมจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีพร้อมสารออกฤทธิ์แฮปโปไซส์เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดสร้างใหม่และบำรุงกระดูกอ่อนข้อโดยปกป้องเยื่อหุ้มไขข้อเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของข้อต่อชะลอความเสื่อมและปกป้องข้อต่อช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวและควบคุมชีวิตของคุณเม็ดฟูโบก็ช่วยบรรเทาอาการปวดสร้างกระดูกอ่อนข้อปกป้องกระดูกและข้อเนื่องจากผมใช้ผลิตภัณฑ์เม็ดฟูข้อเข่าเสื่อมโบคากระดูกและข้อของผมเนี่ยกลับมาดีขึ้นเลยครับผมชีวิตก็กลับมาดีขึ้นเช่นกันรู้สึกสดชื่นสุขภาพแข็งแรงกินได้นอนหลับครับโบคาเนี่ยสุดยอดจริงๆครับผมต้องขอบคุณโบคาครับที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งครับมีสินค้าดีๆแบบนี้ผมก็อยากจะแนะนำให้กับคนที่มีอาการแบบเดียวกับผมนะครับได้รู้จักกันมากๆครับผมเพราะว่าการเจ็บปวดจากโรคอาการแบบนี้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตและจิตใจอย่างมากเลยครับหวังว่าเม็ดฟูข้อเข่าเสื่อมโบคาจะนำผลดีมาสู่คนที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมเช่นผมนะครับเม็ดฟูข้อเข่าเสื่อมโบคาคือที่1 ถึง 3 เดือนแรกมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะอาการปวดมันก็น้อยลงเข่ามันก็ไม่ดังก๊อบแก๊บก็เริ่มเดินดีขึ้นแม่เดินไม่โยกไม่เยกพอทานมาเรื่อยๆประมาณ 6-7 เดือนเนี่ยค่ะมันก็ค่อยๆหายไปความตึงก็ไม่มีค่ะก็เดินดีขึ้นแม่ขายของได้ทุกวันยืนตั้งแต่เช้าจนเย็นแม่ก็ยืนได้ไม่ปวดเข่าเลยค่ะเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆเรื่องจริงเลยอันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรมาสอบถามคนแถวนี้ได้เลยนะเหมือนคนปกติอะค่ะขึ้นเขาได้ไหว้พระได้ขึ้นเขาผาซ่อนแก้ววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วลูกตกใจขึ้นถึงสุดเลยขึ้นไปข้างบนสุดเลยไปถ่ายรูปไปอะไรต่ออะไรลูกยังบอกไม่น่าเชื่อเลยนะแม่ไม่น่าเชื่อว่าแม่จะดีขึ้นขนาดนี้ใครที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะทานเลยนะคะเพราะว่าขนาดดิฉันนะคะเป็นทั้งข้อเข่าเสื่อมแล้วก็รุมาตอยนะคะลองเลยค่ะไม่ต้องเสียดายตังค์นะคะคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะสุขภาพเราดีที่สุดแล้วทานแล้วสุขภาพเราดีเนี่ยโอเคเหลือเพียง50 ชุดเท่านั้นค่ะกับส่วนลด 50% สำหรับเม็ดฟูโบเคอร์รีบโทรมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่บนหน้าจอเลยค่ะเพื่อรับข้อเสนอซื้อ3แถม1ซื้อ4แถม2ซื้อ6แถม3ตอนนี้มีเม็ดฟูโบคาผลิตภัณฑ์พิเศษที่ช่วยให้ผู้ป่วยหายปวดได้เร็วไม่กลับมาเป็นซ้ำและไม่ต้องผ่าตัดอีกด้วยสินค้าได้รับความไว้วางใจจากคนไทยหลายพันคนเม็ดฟูโบก็เป็นส่วนผสมของสารออกฤทธิ์แฮปโปไซด์และเทคโนโลยีเอนไซม์ค้นคิดโดยนักวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่เป็นโรคข้อกระดูกเสื่อมหมองการวิจัยที่ก้าวล้ำนี้ไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพสูงในการลดอาการปวดลดการอักเสบส่งเสริมการสร้างกระดูกและฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ผู้ป่วยคล่องแคล่วเคลื่อนอย่างรวดเร็วเมื่อเคลื่อนไหวและป้องกันการแข็งตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพคู่นะครับเป็นเวลา1 สัปดาห์ผมรู้สึกว่า
อาการมันดีขึ้นนะครับ รู้สึกตรงที่เจ็บมันเบาลงมาก ตอนนี้ข้อต่อของแขน ขาเคลื่อนไหวได้ตามปกติดีขึ้นกว่าเดิม กระดูกสันหลังก็เจ็บปวดน้อยลง เคลื่อนไหวดีไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยครับไปได้ 10-12 วันอาการปวดเนี่ยมันก็เริ่มหายเดินทางง่ายขึ้นที่สำคัญเราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็ไม่ต้องทนทรมานหลังจากที่ผมได้ลองใช้เม็ดฟูโบกาแค่5 วันเนี่ยอาการปวดหลังเนี่ยมันลดลงจริงๆครับกลางคืนเนี่ยนอนหลับสบายมากขึ้นไม่ต้องตื่นกลางดึกเหมือนแต่ก่อนแถมยังไม่มีอาการปวดหลังเลยทั้งนี้ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เยอรมนีประสบความสำเร็จในการใช้ฮาปาโกไซด์สารออกฤทธิ์ที่พบในต้นโครงเล็บปีศาจเพื่อบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังใช้เพียง 5-7 วันป้องกันการเสื่อมสภาพและช่วยให้กระดูกแข็งแรงประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์จากทางสถาบัน RKI ประเทศเยอรมนีช่วยให้ผู้ป่วยลดอาการปวดเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นและที่สำคัญไม่ต้องผ่าตัดค่ะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะรู้สึกว่าเราก้าวขาได้ไม่ค่อยดีนะคะไปพบคุณหมอค่ะคุณหมอก็ให้ยามารับประทานนะคะแต่ว่าไม่ดีขึ้นนะคะจนกระทั่งดิฉันได้มาพบดร.เดชานะคะดร.เดชาเนี่ยเป็นผู้ชำนาญเกี่ยวกับการรักษาข้อเข่านะคะแนะนำให้ดิฉันรู้จักโบคาค่ะเป็นเม็ดฟูที่ช่วยรักษาเกี่ยวกับอาการปวดข้อเข่าโดยเฉพาะค่ะดิฉันรับประทานมาแล้ว3 หลอดนะคะบอกได้เลยว่าดีมากค่ะอาการปวดข้อเข่าต่างๆเนี่ยหายไปนะคะเรียกว่าใช้ชีวิตประจำวันได้กลับมาเหมือนปกติเลยเวลาขึ้นลงบันไดเนี่ยสบายมากนะคะเวลาก้มเวลาเงยหรือว่ายืดตัวย่อตัวพวกนี้สบายมากเหมือนสมัยสาวๆเลยค่ะใช้แล้วเนี่ยดีมากเลยรู้สึกว่าอยากจะบอกต่อนะคะโบคานะคะเป็นเม็ดฟูที่ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนแล้วก็ฟื้นฟูเนื้อเยื่อข้อเข่านะคะใช้แล้วเนี่ยจะรู้ว่าเห็นผลค่ะเพราะว่าอาการปวดแป๊บเจ็บแป๊บเวลายืดเวลาเหยียดเวลาก้าวขึ้นลงบันไดพวกนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะอย่าเก็บไว้ค่ะอย่าทนทรมานนะคะแนะนำโบคาเลยค่ะเพราะว่าใช้แล้วดีจริงๆนะคะใช้แล้วเห็นผลค่ะขอบคุณมากค่ะผู้ชมทุกคนคะในการสั่งซื้อเม็ดฟูโบกาของแท้โปรดติดต่อหมายเลขสายด่วนด้านบนหน้าจอเราพร้อมเสมอที่จะช่วยและซัพพอร์ตทุกคนนะคะหลังจากที่ทานเม็ดฟูได้10 กว่าวันนะคะตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะเข่าทั้ง2 ข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะได้รู้จักตัวเม็ดโบกาเร็วกว่านี้นะคะอาการก็คงจะไม่แย่ขนาดนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้วก็รู้สึกดีๆรู้สึกดีมากเลยค่ะเมื่อก่อนผมรู้สึกผมชอบมันมากผมก็เลยซื้อมาตอนแรก3 หลอดเป็นเม็ดฟูละลายน้ำทานผมไม่คิดเลยว่าผลิตภัณฑ์โบกาธรรมดาขวดนี้จะออกฤทธิ์และให้ผลที่รวดเร็วมากผมทำไปประมาณ3 สัปดาห์ผมรู้สึกว่าอาการปวดเข่าปวดข้อเนี่ยมันค่อยๆหายไปต้องขอบคุณโบกามากครับที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุขโบคานี่ดีจริงๆเลยค่ะถูกใจมากๆเลยไปลองกันนะคะทุกคนดิฉันได้ทำตามคำแนะนำของคุณหมอดื่มวันละ2 เม็ดเช้าเย็นหลังอาหารนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะผ่านไป3 เดือนแล้วเนี่ยอาการต่างๆนะคะที่เคยปวดข้อปวดเข่าอะไรต่างๆดีขึ้นมากเลยค่ะหายไปเลยไม่รู้สึกปวดเลยเดี๋ยวนี้เดินไปตลาดไปซื้อของเพื่อเอามาทำอาหารที่บ้านเองหรือเดินไปปากซอยสบายมากเลยค่ะไม่รู้สึกอาการปวดอะไรเลยเดินไกลๆได้ดีเลยเพราะว่าโบกาเม็ดฟูนี่เองค่ะเพียงแค่1 เม็ดใส่แก้วละลายน้ำและดื่มหลังอาหาร20 นาทีวันละ2 เม็ดจะช่วยขจัดอาการต่างๆเช่นปวดเข่าปวดหลังปวดกระดูกสันหลังชาที่แขนขาผู้ป่วยหลังจากใช้โบคาทุกคนพึงพอใจมากสามารถเดินขึ้นลงบันไดเดินไปตลาดหรือทำงานบ้านได้ตอนนี้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์เพียง 2-3 เดือนมีลูกค้ามากกว่า 500,000 คน
เคยใช้และพึงพอใจมากกับเม็ดฟูโบคาคุณสามารถโทรติดต่อสายด่วนเพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นเพื่อรับคำปรึกษาฟรีจากผู้เชี่ยวชาญกระดูกและข้อของเราก็เหมือนมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะคะ หากเราใช้ไป 10 ถึง 15 ปีโดยไม่รับการดูแลเอาใจใส่ มันก็จะพังและต้องทิ้งไปค่ะ แต่ถ้าเรามีวินัยต้องดูแลหลังจากใช้งานแต่ละครั้ง พวกเขาจะได้ทำความสะอาดบำรุงรักษาทาน้ำมันและจาระบีอย่างสม่ำเสมอมันจะอยู่กับเราได้หลายปีนะคะร่างกายของเราก็เหมือนรถยนต์คันนั้นวัยชราก็จะแก่เฒ่าและสึกหรอไปเองนะคะแต่ถ้าเรารักษาตัวเองให้คุณค่ากับสุขภาพตัวเองเราก็ซื้อผลิตภัณฑ์อย่างโบก้ามาดื่มนะคะดูแลมันแล้วมันก็จะเจ็บปวดน้อยลงค่ะมีชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้นเราก็จะรักชีวิตและหงุดหงิดน้อยลงค่ะเราก็ใช้ชีวิตด้วยพลังบวกไม่เป็นภาระลูกหลานในวัยชรา
Shrimp is the most consumed seafood in the United States. And in Louisiana, it's big business. The wild-caught crustaceans bring in about $1.3 billion for the state every year. But for the last few years, shrimpers have been hit with a perfect storm of rising fuel costs and rock-bottom prices. That's one of the toughest jobs you could ever do. And if you're not getting your dues for it, why do it? Producers say a flood of cheaper imported shrimp from India and Ecuador is sinking Louisiana's industry. But there's no way to feed America's skyrocketing demand without imports, which make up 90% of the shrimp the U.S. consumes. Up against these headwinds, companies up and down Louisiana's supply chain are closing up shop. If you worked hard and you did the right thing, you could become a millionaire in the 80s and the 90s. Now you could barely make a living. So how did the industry get this bad? And is it too late to save it? New Orleans chef Justin Kennedy insists on buying only wild shrimp caught by fishermen in the Gulf of Mexico. We have never fried a foreign shrimp and ever served it to our customer. I'll never even look at it as an option. He runs Parkway Bakery and Tavern, a New Orleans fixture since 1911, famous for these massive po' boys. It's just one of those perfect little things that bring all walks of life together, and damn if it's a sandwich, you know? He can go through 3,000 pounds of shrimp a week. So what this is a sink that we just had chilled water piped to, and it's just a quick thawing out our seafood. And if you look at them, they're peeled. We take that vein out because it's a cleaner shrimp. It butterflies it a little bit more to kind of hold the batter and just make it a better bite. I'm gonna scoop a heaping pile of it up. So we're gonna dust this up. He coats them in only corn flour. We just use the natural juices and moisture from the shrimp to pick up that flour. You lightly shake that off. 350 degrees, that's pure vegetable oil. This one right here is getting that golden brown color, right? Looking like little baby fried chicken. Watch this, you break that open. Look at that. Look at that little coating. Look at that Louisiana white meat in there. You know, you can't get no better than that. That shrimp will eventually meet one of these giant loaves. I think I'm almost 2 breads tall. Let's see. The French people kind of laugh at it because we call it French bread, but it's New Orleans French bread. This ain't French bread. Justin hits the bread with some mayo, lettuce, and tomato. And then we start dealing the shrimp. 2 handfuls? Oh no, we put more than that. Yeah, I mean 4 handfuls? It's a big sandwich, but you'll notice when you see this thing laid out in front of you, you'll be like, how am I going to eat all that? And then all of a sudden it's gone. So we do 1 fold, tuck these in, wrap it. We're gonna put 1 more on there. There you go. Parkway Bakery Shrimp Po' Boy. Where's that go now? In my belly, baby. About 1,000 people line up every day for these sandwiches, and Justin credits Local Shrimp for his award-winning recipe. You know, I've had people try to sample me foreign. The batter won't stick on it. It's translucent when you cook it. You never see this pretty white meat. It still looks clear. It still looks like this when you cook it. But this Louisiana shrimp's true and true every time. Can't beat it. Justin gets most of his shrimp from this factory, right up the road. Kristen Baumer is one of the few processors left in the area who only works with Gulf shrimp, just like his family has for over 130 years. We've definitely seen a lot of processors go out of business. It's become more of a volume game because the margins are so tight. His company processes 30 million pounds of shrimp annually. So what we're doing is easy peeling shrimps. We're hand feeding it into a machine that splits the back of the shell, cuts the shell open, and then it allows, when you cook it, more flavor to get into the shrimp as well as making it easier to peel. Kristen's team flash freezes all the crustaceans in this room. That's how they're able to transport the shrimp all over the country.
So they're picking shrimp for the second time to make sure they get all the defects out of it before it goes up. This shaker separates the pieces so they won't stick together when they're frozen. Then they take a trip down this tunnel at minus 400 degrees Fahrenheit. And after the shrimp hits the liquid nitrogen, it forms a crust on the shrimp, and then it moves slowly through the belt to freeze from the outside in. Don't stick your finger in unless you have a warrant that you want to burn up. This machine portions the seafood into 5-pound bags of about 15 pieces. Each bag gets a traceability barcode. Link it all the way back to the shrimp dock that it came from. This processed product comes out to anywhere from $7 to $10 a pound, depending on the season. With inflation, everything is getting more and more expensive, and running these processing plants and all this moving equipment and avoiding breakdowns takes a lot of capital. People have been fishing and processing this shrimp in Louisiana for centuries, from Cajun fishermen to the indigenous people of the United Homa Nation. In the 1800s, shrimp was a staple food of the poor, and sellers couldn't transport it far because shrimp spoiled so easily in the Louisiana heat. That was until the mid-1800s, when several advancements brought shrimp beyond the local scene. Chinese immigrants introduced traditional drying techniques that could preserve the shrimp, and the first canning factory in New Orleans opened up in 1875. But fresh shrimp transported on ice was expensive, so it took on a reputation as a luxury item tossed into shrimp salads and perched in cocktails. By the 1950s, techniques to freeze shrimp and new refrigerated trucks sealed the deal. They allowed for seafood delivery as far away as the East Coast and Chicago. This was about the time that the shrimp imports into the U.S. from Mexico and then India began to take off. By 1970, demand across the U.S. had nearly tripled, and domestic shrimpers caught more to keep up, with Louisiana leading the pack. By the 90s, the state's shrimp and shellfish generated nearly $2 billion and supported 22,000 jobs. And come the turn of the century, shrimp became the most consumed seafood in America. At the same time, new tech helped farms in Asia and South America raise a lot more shrimp. In less than a decade, farming production skyrocketed nearly 200%, overtaking global catches of wild shrimp. In 2023, the U.S. imported 1.7 billion pounds, nearly as much as its population consumes. And these imports are often cheaper than wild-caught U.S. shrimp. That's because labor costs are lower in big shrimp farming countries like India and Ecuador, and their governments have subsidized these operations. In the U.S., domestic shrimp prices have dropped to compete with the low import prices. Meanwhile, shrimpers like Captain Lonnie Mayu Jr. are facing skyrocketing costs of operating a boat. You're wasting fuel and ice if you don't catch anything. Since the 1980s, he says a block of ice has gone from $14 to $26 today. A set of new nets more than doubled, and a gallon of gas more than tripled in price. At 82 years old, Lonnie, who goes by Knuckles, hasn't given up trawling these waters, even after 6 decades. Starting in May, he heads out to catch brown shrimp, usually around sunset. You have to go do your homework and know where they're going to be at. He works independently, like most of the shrimpers here. Right about there. A little too far. During the day, brown shrimp may bury themselves in the sediment to hide from predators. But after dark, they often come out and roam in shallow water. Knuckles and his deckhand Steve drop these nets that skim the top of the water. We're not dragging anything on the bottom. He positions himself against the current, so the shrimp flow right into his nets. The shrimp are not like fish. They can't really swim that great. They take a ride on the current. Knuckles and Steve will pick out and keep just the shrimp. Sea turtles have an escape hatch in the net, and other animals get thrown back into the sea, where some dolphins are waiting to chow down on them. If we don't pick up in their favor often enough, they'll take and bite it out the net. They can literally rip a 4-foot hole in it, which is going to take a lot of time to fix. Like this one. Knuckles pulls up the net so he can sew it closed. You're going to lose everything, you know? You're going to be working for literally nothing.
this work can be grueling. Some shrimpers have big enough vessels they can stay out for weeks at a time. Knuckles has a smaller boat, so he fishes just until morning. But it keeps you in shape. But even after all this work, there's a chance they could have a bad run. Tonight, most of the nets were full of catfish. Ooh, catfish. You see it, belly? It's full of shrimp. It's full of shrimp. They went in the net, ate all the shrimp. They got a pound of shrimp. It's all catfish. I'm gonna try pushing up, going a little further up in the lake or something. Knuckles spent $45,000 buying and fixing up his boat. It was meant to be his ticket to retirement. But now he's unsure that plan will work. You know, for me to get out the business, I gotta sell it. I got no retirement, but I can't sell a boat. Can't give it away. Nobody wants it. And most shrimpers agree it's getting harder to justify going out. For this boat to leave the dock, it's gonna cost me over $1,000. It's killing us. The farmers is killing us. Right now, nobody want to do it no more because they're struggling. Milena Cheeve has been fishing for 8 years. Like 60% of the state's shrimp boat owners, she and her husband are originally from Southeast Asia. With our education, there's nothing else we could do besides fishermen, especially like me and my husband, like in our mid-50s. Milena and her husband weren't able to go to college, but they hoped shrimping would help their kids do the opposite. Not enough to pay, especially when you have 2 kids in college. You're struggling. Dock owners are feeling the impact too. Because if we don't bring no shrimp, they don't make no money either. You know, when the shrimp boats go out, they're gonna kill the docks too. That's a pretty shrimp. Dean Blanchard's family has been buying and selling local shrimp for 5 generations. I was born in a shrimp dock. When I was a baby, they used to put me in a shrimp box. His dock, 2 hours south of New Orleans, was once one of the biggest shrimp suppliers in the country. But last year, he paid the lowest prices he ever has for the larger shrimp. 30-some years ago, they went down from $5 to $1.30. That's because he's selling it for so little to the peeling factories. Right now, it's the cheapest I ever seen in my life. I'm sick to my stomach. I ain't never seen nothing like this. Never in my life seen it this bad. After 6 decades in the industry, Dean's no stranger to financial challenges. From the 2010 BP oil spill to big storms. His dock had $2 million in damages after Hurricane Ida hit in 2021. Where you standing right there wasn't even there after the storm. I mean, I've rebuilt this building at least 8-9 times. He never fixed up this part of his marina. Oh, it brings tears to your eyes. I mean, everything you work for all your life is gone. But imports, he says, have done even more damage. We're directly correlated with imports. If a completely processed product is coming in for just over $4 a pound, that means our dockside prices have to be lower, the processors' prices are lower. So to be able to try to get that market share and keep it. So you're making the same amount of money that you would in 2000, but 22 years later. Fewer boats can afford to go out, so less shrimp is landing on Dean's dock. We're down to right under 20% of what we normally are for this time of the year. On this day we visited in May 2023, not a single shrimp boat pulled up to unload. It ain't gonna last too much longer like this. Thank God I'm almost 65 years old and I ain't got no kids in this business. Dean estimates that 96% of the docks operating when he started out have since closed down. I feel bad for the people because I know once I'm gone, they're gonna have to drive 50, 60, 70 miles to go sell their product. Just like Knuckles, when Dean retires, he doesn't think anyone will buy the company. Nobody can afford to take it over. The property is worth more than the business. Louisiana still hauls in the most shrimp of any U.S. state, over 70 million pounds in 2023.
But that's a small fraction, the roughly 2 billion pounds the US consumes. The American landings of shrimp cannot cover the overall consumption of shrimp. Nearly 90% of the shrimp Americans eat is imported, and much of it is sourced using controversial practices. In 2021, an International Trade Commission analysis indicated that shrimp might be the US seafood market most affected by illegal fishing. Like this boat, off the coast of Gambia. It had an illegal undersized net, and although the shrimp was labeled sustainable, 99.9% of the seafood on board were other species, like sharks and octopuses. And a lot of time, that bycatch dies on the deck and just gets thrown back into the ocean. But the majority of the shrimp the US imports is farm-raised. A lot of our shrimp comes from India, where there are huge environmental concerns, as well as ongoing allegations of human rights abuses and forced labor. A 2024 Associated Press report found women in the Indian state of Andhra Pradesh were peeling frozen shrimp without protective gear, which can lead to frostbite. It's kept incredibly cold to keep bacteria from proliferating. I don't know about you, but I don't want to hold ice cubes in my hand all day while I'm also trying to do very nimble work with my fingers. One of the huge issues is that these shrimp farms are isolated. They're far out on the coast. There's not OSHA. There's no one protecting and making sure that the conditions are safe. But they have few other options for work. A lot of times when these aquaculture facilities are built, other economic resources in these areas disappear. Arugula Baby is still trying to pay off an $8,500 loan she took out when her son was dying of liver disease. Since he passed, she's been raising her grandchildren alone. To get to the peeling shed, she has to pay for transportation and 25 cents to a recruiter. She earns below $4 every day, $2 under the country's minimum wage. A lot of times we will see a woman being threatened for her own safety or her family's safety unless she works, unless she meets certain quotas. Beyond the human cost, there's also an environmental one. In India, most of the farms are along coastlines, where water is plentiful and mangrove forests thrive. Those mangroves go through deforestation. They're pulled out. They're blown up with dynamite. So we lose that nursery habitat for other sea creatures, and we lose our coastline protection. When that happens, shrimp can have 10 times the carbon footprint of beef. Next, these really big ponds are dug into the land. So the shrimp live in these ponds. Chemicals and excrement from shrimp pens can leach out into surrounding environments. They can cause algae blooms and dead zones, disrupt ecosystems, and contaminate water. Shrimp farms around the world have been criticized for using antibiotics to treat illness in their ponds. If you've ever ridden the subway home at rush hour, you know how it is. You're in tight, you're squeezed in tight. There's great opportunities for sickness to spread. And it's that exact same situation in these ponds, which is why antibiotic use is so incredibly high. That overexposure can lead to antimicrobial resistant superbugs, a health concern that's estimated to have caused nearly 1.3 million deaths around the world in 2019. And some antibiotics, like nitrofurans, have been linked to liver damage and cancer. In the US and European Union, almost all of these kinds of drugs are banned. So you could end up eating something that's illegal here. In 2023, the US Food and Drug Administration turned away 51 shipments of shrimp because of banned antibiotics. But the organization checks just about 2% of imports. So what happens with that other 96 to 98% of seafood that's coming in? The major health concern here is
the lack of testing of imported shrimp, the amount of banned substances that may be carried in these shrimp. A 2017 LSU study found that 30 out of 42 samples tested from stores around Baton Rouge had antibiotics or antimicrobials. And that's largely due to the fact that the FDA is responsible for more than 50 million imports annually. And there's just not enough work power to inspect everything coming in. In the last year, the U.S. Department of Commerce has imposed duties on shrimp from India, Vietnam, and Ecuador. But these efforts, Louisianan shrimpers tell us, haven't been enough to help their incomes. Imported shrimp is still flooding the market. That's why locals like Kristen have been advocating for more regulation. He's a part of the Louisiana Shrimp Task Force, which works with the state government on long-term solutions. We need country of origin labeling on restaurant menus, so at least when people buy, they're buying and making a choice. In 2019, the Louisiana legislature passed a law requiring restaurants to disclose if their shrimp is imported. But some restaurants still passed off imported as domestic. The state's health department has handed down 2,600 violations since the law went into effect, but no restaurants were ever fined. In May 2024, the governor signed a bill for heavier fines on restaurants that mislabel seafood. If they're busted, they could be fined up to $2,000. While Justin says he'll never touch imported shrimp, he can understand why restaurants turn to it when the local stuff gets expensive. They're looking for a good product that will get the register to ring, and so you can't blame them either. With dock prices so low, he paid $4 a pound in 2023, almost half of what he was paying 2 years ago. I understand that. When I get a cheap price, I know the shrimpers out there in the boats are probably getting hammered. But if it went back to $7 a pound, I'd still buy it. I just have to go up on my price. A price he says he's lucky his customers would probably pay. You're talking to one of the busiest po' boy shops in the city. What about the corner stores who are just living from day to day? There has to be some kind of medium. I just hope it'll work itself out. This has been little, small holes pecking away for 30, 40, 50, 60 years, you know? And it's coming where, it's starting to take water. We're going down, you know, in this seafood industry. The fact is, the U.S. eats so much shrimp that the stuff caught in the Gulf could never cover it all. So farm crustaceans will probably always fill that gap. Got to import because we can't supply the whole United States. But put a quota on it. It has to come down from Washington. It has to be some work done up there with like regulating the imports. Dean wants federal assistance for shrimpers. Yeah, there wouldn't be a farmer left in business if they had to live like we live. They're being subsidized for this. Shrimpers should be considered farmers of the sea, but we're not. More inspections of seafood at U.S. ports and better traceability of shrimp from boat to plate would also help. But some experts say it comes down to better consumer awareness of the health benefits of wild-caught shrimp over farmed, like how the salmon industry got people to pay more for wild-caught thanks to messaging that it was more nutrient-dense. If people would know exactly what they're buying and they know exactly what they're feeding their kids, they wouldn't mind paying a couple of cents more for a product that don't have antibiotics. In the grocery store aisle, don't be fooled by tricky labeling, like Product of USA or Prepared in the USA. That could be referring to where the shrimp was last processed, not necessarily where it was caught. Flip to the back of the package and look for the phrase farm-raised or wild-caught in, followed by a country name. That should tell you where it's from. Purchase U.S. farmed or U.S. wild-caught shrimp. In the U.S., farm shrimp are held to very strict regulations in regards to what antibiotics they can use and how much. And when you're at a restaurant, I always ask, where is that shrimp from? And if that restaurant can't answer that, then I don't order it. Or maybe we should just eat a little less shrimp and take it back to being a special occasion item. Backed by consumer awareness, maybe then shrimpers can save their sinking ship. We have to have it, and we will always have it. Parkway Bakery will always have Louisiana shrimp. I'll get on a boat my damn self, you know?
This is my father-in-law and my wife right here, and we met back 6-7 years ago in a po' boy competition, and that's how we met. I won by a hair. You know, I won in the short run. She definitely won in the long run. You're not allowed to bring it up, though. No, I'm not allowed to bring it up.